Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа ааркьаҿны. Уажә кыр 6 рзы, 95 шықәса ҵит диижьҭеи еицырдыруа Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер. Арепатриантцәа рзы Маҷара ахархәарахь ирыҭан 24 уада змоу анхарҭа ҩны. Ахаԥыцҟаҵаҩцәа жәларбжьаратәи рымш азгәарҭоит хәажәкыра 6 рзы. Хәажәкыра 6 рзы, 95 шықәса ҵит еицырдыруа Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер диижьҭеи. Иара илитературатә рҿиамҭақәа ирыбзоураны ихьӡи аԥсуа милаҭ рҟазшьеи рыбзазашьатә ԥсҭазаареи адунеи иадыруа иҟалеит. Аҟәа ииз Фазиль даныхәыҷыз есԥхынра ԥсшьара ҳәа Џьгьарда, Чагьама аҳаблаҿы инхоз ианшьцәа рахь дцон. Ашәҟәыҩҩы дызнысыз амҩа аҭоурых Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ашәҟәы иаԥхьо иҳәоит, ма иҳәаӡом, ма дақәшаҳаҭуп, ма дақәшаҳаҭым, аха сара сгәы иаанаго, аиаша зҩыроуп, иаԥхьо игәаԥхароуп. Уаҳа акымзарак сазхәыцуам. Злитературатә рҿиамҭақәа адунеи иадыруа Фазиль Искандер ихазы иҳәон: «Сара саԥсыуаны схы сыԥхьаӡоит, аџьам жәла сымоуп, саурыс шәҟәыҩҩуп» ҳәа. Арҿиаҩы икалам иҵыҵыз аусумҭақәа иргәылубаауеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара. Ибеиоу ирҿиараҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа рмилаҭтә ҟазшьа. Еицырдыруа иусумҭақәа урысшәала ишҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. Иара иаԥҵамҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылар алшоит аԥсуа цәа зхо, ихшыҩ рҵаго ацәаҳәа ҟаимаҭқәа. Что касается внутренней жизни героя, это, конечно, частично, не полностью, но моя автобиография. Апоет, ашәҟәыҩҩы, афилософ Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи зны илахҿыхуп, даҽазны илахьеиқәҵагоуп. Иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа имариоу абызшәала ицәажәоит, дара иузааигәаӡоу ацәа рыҟәнуп. Аклассик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рырцәажәара. Аҵак ду змоу иаԥҵамҭақәа абызшәақәа жәпак рахь еиҭаргахьеит. Ус еиԥш зҩымҭақәа ргәаԥханы, Урыстәыла мацара акәымкәа, ҳәаанырцә еиҭаргоз асовет аамҭазы ҳәа ашәҟәыҩҩцәа даара имаҷын. Фазиль ииҩуаз зегьы, ииҳәоз зегьы аԥсуаа рыԥсҭазаара иалхын, абас ирхәмарны, апроза бзиа, апроза ду ахь ииаганы иҩуан, иҩымҭақәа зегьы шамахак, ҳҳәап, асценахь инаргахьоу рацәаӡоуп. Ас еиԥш иҟаз ашәҟәыҩҩы 60 шықәса анихыҵуаз зыԥсы ҭоу аклассик ҳәа изырҳәеит. «Сандро Чагьамтәи», «Чик ихәыҷра», «Софичка» уҳәа Искандер иҩымҭақәа егьа аамҭа царгьы рҵакы рцәыӡӡом, уаҟа иаарԥшу афырхацәа хадақәа Аԥсны иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Россия большая родина. Абхазия — это что-то очень личное моё. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рҿы аиҟарамреи ацәгьареи, афилософиатә ҟәыӷареи алаф ирыладырҩааиуан. Иара ироман адунеи зегьы иахыҵәаз «Сандро из Чегема» ҳәа, Чегемтәи Сандро, ари аԥсуаа убриаҟара ирзааигәоуп, убриаҟара дара ирызкны рҭоурых, насгьы еиҳараӡак абри Қырҭтәыла Аԥсны ишазыҟаз, иара иуморла, лафла ирԥшӡаны ибзианы иҳәеит, иаразнакы адунеи аҿы ирылаҵәеит. Иахьа еицырдыруа иҟоу аклассикцәа ҳҳәап, Распутин, Айтматов, Быков, абарҭ рабиԥара датәын дара, абарҭ зегьы еиццәырҵыз роуп. Арҭ рыбжьгьы, рпрозагьы адунеи еицахыҵәеит, аха Фазиль иеиԥш усҟангьы иахьа уажәраанӡагьы иԥхьо, иахьа уажәраанӡагьы ҭыҭрыжьуа иҟамлаӡац. Адунеи иахыҵәахьоу арҿиаҩы иҩымҭақәа рыла иҭырхуеит афильмқәа, иқәдыргылоит аспектакльқәа, иаԥҵамҭақәа рфырхацәа Ники Чики рыскульптурақәа Аҟәа иқәгылоуп. Фазиль Искандер ихьӡ ахуп аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр. Аԥҵаҩы ирҿиамҭақәа ирызку афестиваль ауаҩы иаангыларҭа мҩаԥыргоит, иара убас ахәыҷтәы сахьаҭыхратә еицлабра «Аҳа иалху аӡы хаа». Аԥсны ашколқәа рҿы ирҿиамҭақәа ирхысуеит. Фазиль Искандер иҩымҭақәа рҿы иуԥыло аперсонажцәа аекран ахь изныкымкәа ииаигахьеит акинорежиссиор, асценарист, акиностудиа «Аԥсуа фильм» аиҳабы Виачеслав Аблотиа. Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа сзааигәоуп, урҭ аус рыдулара гәахәароуп сара сзы, иҳәоит арҿиаҩы. Фазиль Искандер ирежиссиор сакәзар сҭахуп, избан акәзар, сара исзааигәоуп. Сара исзааигәоуп, сара ԥсабаралагьы сизааигәоуп. Иара раԥхьаӡа Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, усҟан азин рымаӡамызт Фазиль Искандер иҭыжьра. Нас исиҭеит иара абри самиздат ҳәа иҟоу, убри сыманы самиздат сиҭан, абас ичаҟәаӡа альбом еиԥш иҟаҵаны, икьыԥхьны егьины, маӡала исиҭеит. Нас убри саԥхьеит. Убри санаԥхьа, ау, ари срежиссиорхар сҳәеит. Абри ҭысымхара, ак ҭысымхара ауӡом сҳәеит. Ԥсышәала дыҩуеит урыс бызшәала. Убас ауп аформулировка шисҭаз. Иара иажәабжьқәа, иԥҵамҭақәа рызегьы аекран ахь аиагара мариоуп. А Фазиль аԥсуа шьалжжоуп ишыҟоу иара иԥҵамҭақәа рызегьы. Аиуморгьы рылоуп, аполитикагьы рылоуп, агәыразрагьы рызегьы. Аԥсуа цәа зхо Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа рыла аусура еиҳагьы агьама аҵоуп, уанаԥсыуоу уи ҩныҵҟала ианышьҭукаауа ҳәа азгәеиҭеит Виачеслав Андреи-иԥа. Фазиль Искандер иара асценари абри напыхьараџь аныҟасҵозгьы асценари иара иҟны сыҟан. Асценари даԥхьан, сҳәеит, ишԥоубо, сҳәан. Ишԥазбо, асценари сара исыздырӡом, иҳәеит. Изҩыз рызегьы иаауҭаху алхны ишуҭаху иҟаҵа, иҳәеит. Нас, ҳәарада, иара ишысҭахыз егьи ҟасҵеит. Иара амала, иара асценақәа рҿы исхәыцқәаз рызегьы уа, сара исхәыцқәаз даара ирацәоуп, Фазиль Искандер идоуҳалоуп ишыҟаҵоу. Рызегьы идоуҳалоуп иара иҟазшьала, иара иҩнуҵҟа иԥсабаратәны, иара иԥсабара алаҵаноуп. Нас дааин Пицунда дыҟан, днеит, исырбеит афильм, иҳәеит, даара, иҳәеит, ишԥасҳәари, урысшәалоуп ишиҳәаз, очень, говорит, напористый фильм такой. Игәаԥхеит, ҳәарада. На моём животе учитесь, девушки, да? Да мы не первый раз. Второй раз. Увозите. Афильмқәа рҿы абри Фазиль Искандер итәала ирацәаны иҟарҵахьеит. Акыс аԥсуа цәа зыӷрам арежиссиор аҵыхәанӡа изыҟаҵаӡом иԥсуатәны. Ҩбагьы дара ихнахуа асиужет иҩқәо, акомедиақәа злоу агьиу ауаа ҳарҿиоит ҳәа. Нас ахҭыс мҩаԥысуеит Аԥсноуп. Баша Аԥсны имҩаԥысуеит абри ахҭыс, аха аԥсуа фильмқәаӡам урҭ. Иахьцалак. Аха егьа ус иҟазаргьы, афильм бзиақәагьы ыҟоуп, «Время счастливых находок» аума, «Переволтасар» аума, рызегьы. Аха аԥсуа цәа ахазҵо арежиссиор дыҟаӡам. Фазиль Искандер диит хәажәкыра 6, 1930 шықәса рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Ашәҟәыҩҩы ихәыҷра ихигон Аҟәа, аԥхынра ианшьцәа рахь Чагьам ҟаԥшьчара ҳәа дцон. Аҟәатәи ахԥатәи ашкол хьтәы медалла даналга, дҭалоит Москватәи абиблиотекатә институт, уаҟа аҵара иҵон хышықәса. 1954 шықәса рзы Горки ихьӡ зху алитературатә институт ахь диасуеит. Искандер раԥхьатәи иаԥҵамҭақәа рахьтә зегьы еицырдыруа иҟалеит иповест «Созвездие Козлатура». Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха иахәҭакуп ажәеинраалақәагьы. С урочищем зелёным споря, сквозь заросли, сквозь бурелом, река выбрасывалась в море, рыча, летела напролом. Фазил иара ипроза адагьы иҩуан апоезиа, ажәеинраала ссирӡақәа иҩуан, шәа ишәгәалашәоит ибзианы: «Вы живы ещё, чандарцы, так значит, мы живы ещё, моторами мир скрежещет, и мы устаём без причин, от слишком размашистых женщин и слишком крикливых мужчин». Абарҭ еиԥш, абас еиԥш иҟаз ажәеинраалақәа ари классикатә формала иҩу жәеинраалоуп, иаразнакы аԥхьаҩцәа рхы-ргәаҿы инеит. Насгьы еицырдыруа Урыстәылатәи ажурнал дуқәа «Новый мир», «Дружба народов», «Юность», арҭ ажурналқәа зегьы иара деимҵәҵәаны иԥхьон. Москва усҟан ауниверситет зҭан, агәаран иқәгылан ауаа иара иҩымҭақәа рыԥхьара азыҳәан мызла. Фазиль Абдул-иԥа хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа дрыԥсахахьан, 2002 шықәса рзы иара Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьан. 2014 шықәса рзы ашәҟәыҩҩы Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҿынтә ианашьан алитературеи аҟазареи рхырхарҭала Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә премиа. Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха хәы змаӡам малуп, уи иагәылоу амаӡақәеи, афилософиеи, ахшыҩҵареи, акымкәа абиԥарақәа еимданы, пату ақәҵаны ԥхьаҟа иргаша ауп. Агәабзиара Анцәа ишәиҭааит. Шәыбзиаз, шәыӷәӷәаз, акы шәацәымшәан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион ицо аргыларақәа, Бедиатәи ауахәама аҭагылазаашьа, ашколқәа рҟынӡатәи аусбарҭақәа реиҭаҷкәыргылара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аиԥылараҿы. Уи иалахәын Аԥсны аргылареи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы аусбарҭеи анаплакы Аҟәа аргылареи рнапхгаҩцәа. Аԥсны аргылара адиректор хада Руслан Тәанба иҳәеит, ахш-аҽны Маҷара аҳаблаҿы арепатриантцәа рзы ахархәарахь ишрыҭаз 24 уада змоу анхарҭа ҩны. Анаплакы Аҟәа аргылара анапхгаҩы Рауф Ҳаразиа далацәажәеит 24x24 нхарҭа уада змоу аҩнқәа ҩба рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Урҭ рахьтә акы ахархәарахь ирыҭахоит хымз рыла, егьи ашықәс анҵәамҭазы. Александр Анқәаб Рауф Ҳаразиеи Аҟәа аргылара аусзуҩцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит имҩаԥыргаз аусурақәа рзы. Акапиталтә ргылара аусбарҭеи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчара аусбарҭеи рнапхгаҩцәа Ҭемыр Агрбеи Гари Сангәлиеи еиҭарҳәеит Бедиатәи ауахәамаҿы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Иахьазы иԥсахуп ахыб. Уажәы ирыӡбоит ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу. Александр Анқәаб даҽазныкгьы инаҵшьны иҳәеит имҩаԥырго аусурақәа зегьы аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы аспециалистцәа шақәыршаҳаҭтәу. Имазеиу амругақәа аазго Урыстәылатәи аилахәыра ахаҭарнак Максим Епифановски далацәажәеит Гагра араион Лӡаа ақыҭан Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ишеиҭашьақәыргылоу уаанӡа иҟарҵахьаз ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥқәа. Аԥыза-министр акапиталтә ргылара аусбарҭа анапхгаҩы инапы ианиҵеит ахәыҷтәы дәқәа ртехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭарц. Аԥсны аҵараминистр Инал Габлиеи Урыстәылатәи ахәыҷтәы центр «Артек» адиректор Константин Федоренкои аусеицуразы меморандум рнапы аҵарҩит. Уаҟа иазгәаҭоуп аҵарадырратә программақәа аус рыдулара, реицынагӡара, жәларбжьаратәи аҵарадырратә проектқәа рзы аконференциақәа рымҩаԥгара. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Мактина Џьынџьал-ԥҳа аҭаацәа рышҟа ааԥхьара ҟалҵеит рхәыҷқәа ргәабзиаразы ишәарҭоу онлайн ахархәагақәа ирцәырыхьчаларц азы. Убри инамаданы, аҭаацәа ацклаԥшуазароуп ахәыҷқәа ргәалаҟазаара зеиԥшроу, еилыркаароуп уахынла рыцәа ҭынчу иҭынчму. Аҭаацәа ирзеиҭарҳәалароуп аинтернет аҟны ирбоз ргәаанагарақәа. Хьыбла Герзмаа авокалистцәа рзы имҩаԥылго жәларбжьаратәи аконкурс зҽалазырхәырц зҭаху рыҟнытә арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит. Аконкурс мҩаԥгахоит Москва 2025 шықәса актәи амзазы. Арзаҳалқәа рыдыркылоит нанҳәа акынӡа. Аԥсны адәқәеи абнақәеи рҟны абылрақәа рхыԥхьаӡара иазҳауа иалагеит. Ааигәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа амца дырцәон Аҟәеи, Очамчыреи, Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны. Аҩнқәеи егьырҭ ахыбрақәеи ԥхасҭа ҳәа акгьы рмоуит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәои изыдызкылои раанкыларазы аусура иацырҵоит. Шәахәаԥш апресс-маҵзура анҵамҭа. Аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Холодная речка аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәшеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Ацентреиԥштәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥи русзуҩцәа Гагра араион аҿы азин леишәа ашьақәыргылара иазырханы еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан иаарԥшын закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рымазаара, рлагаҩагара афактқәа. Зыкапан рацәаз, даара иџьбароу арҩашьыга мефедрон имхын Аҟәа инхо, 2003 шықәса рзы ииз Ԥшқач Абдаллаҳ Аичам-иԥа. Закәаншьаҭада зымазаара азин иҟам амаҭәашьар иаанкылаз аҭира хықәкыс имаӡамызт. Атәылауаҩ Ԥшқач иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Гагра араионтә ӡбарҭа аусҭҵаараҩ иаанкылараз ирбаандаҩразы иҟаиҵаз азыҳәа мап ацәнакит аҟынтәи иара хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Иара убасгьы ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Гагра ақалақь аҟны инхо 1981 шықәса рзы ииз Кантариа Георги Александр-иԥа. Уи хаҭала аимдараан идырбалеит амедицинатә гәыр аӡшьар зҭаз. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит амедицинатә гәыр иҭаз аӡшьар арҩашьыга метадон шакәыз. Атәылауаҩ Кантариа иаанкылаз аамҭазы ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга идкыланы дыҟан. Георги Кантариа аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Иара ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хаԥыц хьаада, аԥсҭазаара насыԥуп, иҳәоит знык иадамзаргьы зхаԥыц зыхьхьоу ауаҩы. Ахаԥыцҟаҵаҩцәа жәларбжьаратәи рымш азгәарҭоит хәажәкыра 6 рзы. Ари арыцхә инамаданы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә ахаԥыцхәышәтәырҭатә поликлиника. Зыда ҳхәарҭам ахаԥыцхәышәтәцәа ирызкуп Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭа. Шәрыцәшәома шәара ахаԥыцҟаҵаҩцәа? Мап сҳәаз шәзы шәаарыхәаԥш иахьа хәлаанӡа шәхаԥыцқәа рыҟаҵараҿы зыгәра жәго аҳақьымцәа. Адунеи аҿы ирацәоуп иҟоу азанааҭқәа, ажәлар рҿы урҭ зегьы аҵакы ӷәӷәа рымоуп. Убас ахаԥыцҟаҵаҩ изанааҭ алыцхәуа ауаа амедицина иадҳәалоу амаҭәарқәа ирцәымшәо роуп. Урҭ дыруаӡәкуп Рената Абганԥҳа. Зегь реиԥш даныхәыҷыз ларгьы лхаԥыцқәа рыҟаҵара дрыцәшәон, иахьа лара лхаҭа дҳақьымуп, ахаԥыцқәа лхәышәтәуеит. Ибзианы еилылкаауеит ари азанааҭ иамоу аҭакԥхықәра атәы. Сара ахаԥыцҟаҵара снапы алакуп 20 шықәса. Саныхәыҷыз аахижьҭеи исҭахын сҳақьымхарц. Сабду иашьа иԥҳәыс дҳақьымын, аха ахаԥыцқәа лхәышәтәуан, ахәыҷқәа рхаԥыцқәа, адуцәа. Есымшала лахь ҳнеиуан, аус шылуаз слыхәаԥшуан, исгәаԥхеит убри азанааҭ алхра. Убри слыҵашьыцны, иалысхит абри азанааҭ. Даара бзиа избоит, бзиа избоит счмазаҩцәа, ҳаилибакаауеит, ҳаиҩызцәахеит, избанзар акыр шықәса ҵуеит са сахь иныҟәоижьҭеи. Ишыхәыҷқәаз иныҟәақәаз шьҭа идухахьеит, урҭ рхәыҷқәа ныҟәоит са сахь. Асабша мҽыша рыда аус ҳауеит, иара асабшаҽныгьы иҳамоуп адежурствақәа, ҳҭыҵуеит аусурахь. Зхаԥыц зыхьуа зегьы шәааир шәылшоит. Ирацәаҩуп аҳәынҭқарратә хаԥыцҟаҵарҭатә поликлиникаҿы ахаԥыц аус адызуло аҳақьымцәа. Дара есымша асааҭ 9 инаркны 6-нӡа рызҿшаны аус руеит. Абраҟа иҳәатәуп аҳәынҭқарратә поликлиника ишаднакыло Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәагьы, амала хәыда-ԥсада. Дара рыхә ахызшәаауа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьетә марафон ауп. Аҳәынҭқарратә поликлиникаҿы икнаҳау акыдҩылара излаҳәо ала, агәаран иқәымгылакәа аҳақьымцәа рахь инеиртә алшара рымоуп аинвалидцәа. Ҳаамҭазы аполиклиникаҿы ахаԥыц иадҳәалоу ачымазарақәа зегь рыхырхарҭала ирыдыркылоит ахьаа змоу ауаа рыхәышәтәразы. Иазгәаҭатәуп егьырҭ хаз-хаҭалатәи ахаԥыцҟаҵарҭақәа рҿы раасҭа зыӡбахә ҳамоу аҳәынҭқарратә поликлиникаҿы иаҳа рыхәқәа шмаҷу. Ари аполиклиника раԥхьаӡа акәны аусура ахацнаркхьан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Аибашьра аамҭазы, ҳәара аҭахума, аусура аанкылан, анаҩс ҩаԥхьа 1984 шықәса рзы рус нап адыркит ахаԥыцҟаҵаҩцәа. 50 шықәса инеиԥынкыланы зус гәцарак рыла иазнеиуа лоуп Инна Қьецԥҳа. Аибашьраанӡа аус зуан железнодорожная поликлиникаҿы. Аибашьра ашьҭахь ара аусура салагеит. 68 шықәса рзы Московский медицинский стоматологический институт салгеит, 73 шықәсазы, убри инаркны аус зуан. Салгеит врач-стоматолог. Нас сангьы даара ибзиа илбон абри азанааҭ. Убри ахы сықәызҵаз сан лоуп. Бзиа избом, исҭахым, наҟ икажьын џьара сцоит ҳәа, мамоу, уҩыза гәҭакыра сымаӡамызт. Терапевтическое сара ахәшәтәра ауп сызҿу, аҵхра уи ҽаџьара иоуп, аҵаргылара ҽаџьара. Сара исхәышәтәуеит, ааи. Абри аибашьра анцоз, Санкт-Петербург саан, сыҷкәын уа дынхоит, аус зуан. Абсолютно, урысшәа хәыҷык сҳәоит, запущенных зубов там не встретишь, а здесь сплошь и рядом. Ахаԥыц хьаа еснагь иҟан, ауаҩы ицәеижь аҿы зегь реиҳа икьакьоу хәҭоуп ахаԥыц. Ушҿоу ахаԥыцқәа ирызхьаԥшлатәуп, мамзар еицәоу акы ахылҿиаара еиҳагьы иуадаҩхоит ахәышәтәра. Ушмаҷу инаркны ихымԥадатәиуп уи ацклаԥшра, ианаамҭоу аҳақьым идҵалара. Еилкаау усуп ахәыҷқәа рхаԥыцқәа ргәаҭара ишацәшәоу, убри аан адуцәа рахьынтәгьы ахаԥыцҟаҵаҩцәа рааигәара имааиуа ыҟоуп, мызла аамҭа зго. Даҽакала иаҳҳәозар, баша иацәшәо. Имырхьаакәа шәхаԥыцқәа зхәышәтәуа аспециалистцәа шәзыԥшуп есымша. Ашәара наҟ иааныжьны шәрыдҵалала дара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача «Сириус» имҩаԥысуа адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль иалахәуп 100 инареиҳаны аҳәынҭқаррақәа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥырго аиԥыларақәа ҳделегациа ахаҭарнакцәа рхы рыладырхәит. Иара убасгьы хазы аиԥылара рыман Кавказтәи ареспубликақәа рыҟнытә иааз аҿари дареи. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥшьаша аҽны амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Ҽынла 3-8, уахынла 7-12 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.